Sungai Rajang menjanjikan pemandangan yang luar biasa di wilayah tengah negeri Sarawak. Merupakan sungai yang terpanjang di Malaysia. Rajang mengalir sejauh 563 km dari Banjaran Iran di tengah-tengah Kepulauan Borneo sehingga ke Laut Cina Selatan. Kaya dengan ekosistem, Sungai Rajang bersaing dengan arus pemodenan untuk kekal signifikan dan terus relevan menongkah pembangunan setempat. Dari hulu sungai yang deras hingga ke muara terbentang luas, Sungai Rajang melalui beberapa daerah, perkampungan serta bandaraya. Setia memberi khidmat bakti kepada penduduk di sekitarnya. Ikuti perjalanan mendalami sejarah, meneroka ekonomi, menekuni sosial, mengeksplorasi budaya, menjelajah ekosistem serta menghubung warisan dalam pengembaraan dan perjalanan menghilir Rajang. Terletak di antara Sungai Rajang dan muara Sungai Kenawit, menjadikan pengangkutan air masih relevan di Pekan Kenawit. Pelbagai jenis pengangkutan air dapat dilihat di jeti penumpang Kenawit dari sampan kecil sehinggalah bot pasin yang masih bertahan sehingga kini. Menghilir Rajang pada episod kali ini masih lagi berada di Pekan Kenawit untuk mengikuti satu lagi perkhidmatan air yang masih bertahan sehingga kini, iaitu bot sangkut. Perkhidmatan bot sangkut ialah satu kegiatan ekonomi yang membantu memudahkan pergerakan penduduk dari satu tempat ke satu tempat yang lain. Kebiasaannya, perkhidmatan ini digunakan untuk menghantar para guru dan juga pekerja kerajaan yang ingin pergi ke kawasan jauh di pedalaman. Salah seorang pemilik bot sangkut di Kenawit ini berasal dari rantau Kemiding yang terletak 5.5 km dari Pasar Kenawit. Elvis Anak Kemarau merupakan salah seorang pemandu dan pengusaha bot sangkut yang masih berusaha untuk mengekalkan warisan keluarganya ini. Anak muda ini masih lagi komited di dalam memberikan perkhidmatan bot sangkut, terutamanya kepada penduduk di kawasan Rantau Kemiding. Aku mula mai bot sangkut inya start ari pom satu lah. Aku agi ingat masa nya aku agi ngena dua kuda lah enggau aki ku. Laban aki ku selalu ngemai ku tanya tadi deh nginti semua tadi ngena bot sangkut nya tadi. So iya bisi ngajar aku mimit lah mesti ka deriba lah nya ku iya nya madah ka aku ila enti ku nadai ku nadai enda nginti ga dik ku iya nganu aku tadi. Ka penda tadi ba ajar aku ga bajar deriba semua ngemai bot sangkut nya tadi. Bisi ga bekai mula nya tadi bisi nya nganggar tebing menya tadi bisi nya tapung kayu menya tadi. Kebuah aku ngaga bot sangkut tu kadang enti tadi baka maya musim gawai tu tadi deh laban bala mayuh pulai deh so sida kadang kadang bisi nya tadi nadai perau ne tadi minta numpang burang tadi so uhh jadi aku tu kira ke nganyung sida iya menya baka sida enti sida bisi telefon seberai ke minta ambi semua tadi ambi la ngena bot sangkut nya. Sebenar nya aku minat tu sigi ari mit aku minat bos angkut deh laban aku rindu uhh chara kereja pasal kereja kayu deh. So ari mit aku sigi udah rindu lah meda orang ngaga bot nya suba agi kelia baka sida aki ku ngaga bot deh. Ngena ngena agi ngena peralatan peralatan lama lah. Besangkut tu iya nitih gaya pemesai iya enti iya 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 ke besai amat tadi iya sigi nadai kami ditu tadi iya paling besai amat tadi nadai lebih ari panjai ti nya lah panjai lima ke nya lah. Laban iya enti kalu besai tadi te ai laban ai pui kami ditu nyu mit ne tadi enda chukup ne bot nya kalu besai tadi enda baka bot sida orang ulu ulu lah kami tu tadi mayuh nya tadi panjai tiga lah uhh nyadi kos kos ngaga iya tadi nya nitih gaya iya laban orang nyual ne tadi enda sebaka deh tadi bisi nya mudah bisi nya mahal mimit ne tapi iya enda enda kurang ari dalam 3000 ke nya lah iya sigi 3000 ke atas siti bot sangkut nya tadi. Aku selalu iya nganjung orang enti selalu nganjung orang nganjung orang ke ulu lah so baka si nganjung bala sida cikgu nya tadi bala sida derisa nya tadi sida nurse nya tadi deh laban tadi ulu pui nya tadi bisi sekul enggau klinik ga mega ga. So sida iya kadang kadang enti sida iya maya hari satu tadi sida minta anjung lah laban tadi baka bala sida iya ke ari ulu iya ke jauh jauh nya tadi nya tadi bisi baka bala sida. Jagau tadi deh laban sida iya jauh tadi so sida tadi ka ka mansang ulih sida iya tadi tapi pulai tadi sida mengambil masa 5 jam baru sida iya mansang ngambi 5 jam pulai pun ngambi 5 jam baru kemungkinan enda sempat deh kadang nya tadi malam baka sida engka sida laun betemu enggau dutur semua tadi uhh laun nya pulai tadi. Nadai sempat pulai nya, nadai sempat pulai hari so sida tadi malam ba rumah temuai meh. Okey, aku tu pernah nyari dengan rumah Kanowit dah, rumah Said. Aku ditu nganti kerja aku ke buka dia. Pasal aku nganti ditu, aku ka pulai ke Sibu nyadi laban pulai mansang ngiga permit. Pasal aku nganti ditu dulu, nya aku bulih aku nganti ditu. Sambil aku berubat ga ditu. Nya lah tuju ku ditu. Ba kami dia pedih deka bemalam. Ba kami dia laban hanyin kitu pedih deka bemalam laban satu pedih nyimpan muto deh. Laban kami enti kami ari nya tusah ka diau ditu enti kami ngena bot. Satu enti kami ngena bot atas inya ngena kereta atas baru kami ulih bemalam ditu. Laban enti kami ari nya tadi ngena bot sangkut deh, kami pasal nyiwa ba orang. Enti di nepan ba orang tadi tambang RM15 deh, RM15 mansing kitu pulai 30. Enti di tetangguh baka dengan ti keputusan darah semua pasal demalam ditu. Sigi bemalam ditu. Kami dia pun bemalam ditu meh. Enti kami nepan ba orang deh ngena bot sangkut nya sigi bemalam ditu laban tu sigi enda sempat bemalam suba deh laban ngasai deh empudan muto lah bot sangkut nya. Pasal nepan ba orang diatu suba 15 diatu 25 pulai mansang 50. Iya kami nyin tadi. 2 jam orang lebut laju datai iya. Tapi remang tambang kami dia. Iya bemantu lah tok tadi maka bisi endur kami diau ari jauh anin. Ti semina kekurangan tu laban tena repair dia tok nya iya masalah tadi. Dia meda dia enti indu mimit ditu ti mimit nya lubang magang. Terima kasih dah ulih la kita ngeluar ka ba TV semua kan. Minta dah ngerepair tu laban tu dah dipinta suba. Tu tu enda repair dah sekali tu. Tikai nadai tukar. Tu deh menda tu aku gemut tu. Kasih kami lah kami orang ulu. Baka but sangkut iya agi rumah aku tu angka nadai agi beguna iya. Laban nya tusah endar ga laban nya. Nya bala begaga ke perau enda nemu ga orang diatu enda baka agi suba. Nama ti nadai perau enggai ga nyadi but nya. Sangkut nya injin sangkut nya kena kitai. Nya meh kira kena meh nya sampai ke ila meh nadai ngena nya tusah ngena nya laban nyu bisi kerita ngendiri empu tauka numpang orang ke nya meh gaya kami ditu. Baka dek ke nanya pasal tambang tadi kami dalam tubuh siko suba asai spek ku nya agi suba agi 5 ringgit pulai mansang tambang. Ba pelebihan ne diatu pasal kitai ka nemuai ga pangan diri tauka ngalu pasal kitai senang ulih dua kali tiga kali dalam sehari. Pemisi kitai meh nya laban kebuah diatu bisi jalai. Enti kitai bisi ngena moto kitai empu nya kitai ka suah agi ke pasar ngalu ke pasar bebeli ka barang ke mimit mimit enda baka agi suba. Agi suba mayuh mayuh barang beli sekali ngalu. Diatu nama tiap jam sema jako meh kitai ngalu pasar Kenawit. Jauh nyamai endo. Engka te bisi dua lipat tiga lipat penyamai ari kami agi ngena perau suba. Ari ke kami ke ngena jalai diatu. Orang ke baka sayur semua nya orang bisi ga bejual tudah ke besayur tudah ke bisi belanja kena begaga ke sayur. Laban setengah jalai kami tu udah bisi semua udah bisi nya alai jauh senang meh nya jauh ari ke suba insur. Minat aku dalam bot sangkut tu sigi ari suba lah laban kitai empai dau atai jalai suba ari Kenawit atai Depui tu sigi ngena bot sangkut. Memuah-muah nya lah udah aku ngaga perau panjai, udah nya aku bisi ngaga long boat nya, bisi kita meda long boat. Ati tu bedau puas, udah ngena boat sangkut tu agi ka laju lah. Enggai ke lama ari pasar nya kitu ngaga long boat, udah nya aku minat dalam long boat, minat-minat udah nya nyu enggau atai ba tanah boat. Nya meh start aku empu nyadi juki lalu ngaga tanah boat kediri. Lalu sampai aku diatu kita bisi meda ditu lah. Tanah bot tu sebenar nya tadi peminat lah sebenar tu lebuh ke kita ke ti nya lah minat main nya dalam tanah bot tu. Nama ku orang nya penguntung tu kenang sigi nadai pulai entu mayuh lah tapi kitai rindu baka kitai tu belumba baka kitai di Sarawak tu deh selalu belumba tanah bot tu lah. Baka ba Brunei, Bentanggur, Bentulu, ba Miri, Song, Kapit, Kenawit. Iya ke kami selalu belumba lah. Nya meh kebuah tu tadi ngaga tanah bot tu nama nya bisi ti kumpulan lah. Kami kumpulan TRT. TRT tu maksud iya nya tai Tuah Racing Team lah. Nah siti perau tu motor kitai meli lah 18 sigi 5000 lebih. Pila 3000 lebih, perau tu 3000 lebih juga. Nyadi semua iya dalam komplit sekali lah enggau steering semua iya kurang lebih dalam 15,000 siti bot lah. Nyadi kelab tu suba, bedau bisi kelab suba mayuh sigi orang deh dalam tiga taun empat taun sigi udah start main RC boat tu. Nibek Kenongit, pupu bansa baka Cina, Iban, Melayu. Sida iya hari-hari main aktif lah. So inisiatif ari Adun Machan iya meda perpaduan anai biak iya ke main boat tu bisi main ba Kenongit tu ulih begulai ketegal main RC boat. So idea iya ke ngaga group tu tadi ari Adun Machan, YB Alan, Siden Gramong. Iya meri idea ngaga sigi kelab, ngasuh kami ngaga kelab lalu register ba ROS maya taun 2020 bulan 10. Untuk juluk ati kelab tu iya ka sigi iya ka ngumpul anak biak enda milih bansa untuk fokus enggau perpaduan ari ari anak biak sampai orang ke tuai pun dalam member members tu. Then kedua kitai ka meda Anak biak iya enggai tepesong enggau pengawa ke enda paedah, so manah iya bisi hobi, iya ulih main ba asi bot, asi car ka uhh enggau asi aeroplane. So ngambi sida iya enda ngereja pengawa ke enda manah dudi hari ila, so sida iya akan begulai enggau orang tuai dalam member tu, orang tuai mimbing sida iya main bot nama teka adu so orang tuai akan meri advice tu tu so sida iya akan mupuk minat enggau asi bot lalu enda minat utai pengawa ke enda manah. Nama bot ini WL 915 lah. Sudah popular lah di Sarawak sekarang. Walaupun dia sudah bermula dari tiga tahun yang lalu. Satu sebab dia saiz kecil, tidak juga kecil lah tapi sesuai untuk dewasa, budak dan tua lah pun boleh main. Ada dia ada dua kategori, satu standard. Kalau standard biasa orang boleh modify propeller, propeller tiga blade. Kalau modified, full modified, dia perlu tukar barang dalam dia lah seperti ESC, motor dan lain-lain lah. Proses dia main macam untuk satu group, satu group dia untuk lima buah bot. Dia akan berlumba lah untuk dua heat. Dia main dua heat. Lepas tu dia ikut point siapa lebih tinggi dia akan ke masuk quarter final. Lepas tu quarter final, semi final dan final lah. Dia final dia cuma akan pilih satu hingga tiga saja lah. Sebenarnya utai tu udah lama dipromosyen so utai tu udah nyadi manah untuk orang luar so baka regata Kitai propose RC boat so orang ari Kuching datai untuk RC semata-mata orang ari Miri kadang ari Brunei iya ngebai RC boat iya so Kenawit ba ai Kenawit is the best ai endur lumba laban iya nadai umbak ati iya semak ba muara baka area menua lain umbak balat so ai Kenawit tenang iya ulih endur lumba EP boat, gasoline so sida meri komen lah orang Brunei, orang Kuching madah sungai Kenawit manah aba iya enda deras enda semua iya nyamai endur nya so sida iya automatically akan ati kitai ngaga lumba Ba Kenawit sigi mayuh orang datai. So nya antara sigi iya ke udah dipromosyen udah start dipromote suba. So orang akan nemu enti lumba Kenawit uhh sida meligai meligai team meligai pun iya ke invite seluruh Sarawak termasuk Brunei enggau orang Semenanjung iya akan datai main ba Kenawit. Lebis tu anek aku tu nang sigi minat lah iya dalam nemain tapi iya enda minat ba perau dia minat cukup ba injin. Iya minat ba injin lalu sampai diatu lah sampai iya cita-cita iya ka nyadi engineer enggau aku lalu ngadu ke injin tu. Iya start ari mit lah nemu. Nemu ngadu-ngadu ke utai tu start iya ari nemu bapa pom tiga iya enggau aku suba mula-mula. Udah nya enggau aku tu lalu ngadu-ngadu ke motor. Iya pun pandai ga lebih tu. Nang aku pun enda nemu nyangka iya pandai ga laban untak iya nya tak nemu kediri empu lah ngaga motor lalu enggau aku ngaga motor tu. Nya meh sampai diatu iya pun cita-cita engineer, iya lalu ambi ku nyadi chief aku lah siti team TRT tu. Maya kami dua belumba ne tadi datai di Kapit din selalu laban tusah ga ngemai tuyang kediri empu nya ritu ke Kapit kin. Kadang kami dua maya nya deh muto ne tadi salah di tanya kami dua lah enda disangkut ka ba tanya digalek ka aku. Maya kami datai Kapit nya sekali ka nguji muto tu enggai. Kati nuan tu engineer enda nemu muto selalu ku nganu baka nya neh. Tapi aku enda sampai ati lah sigi baka kitai enti din nganu baka nya iya nadai perasaan ka ngaga nya neh. Nya aku nganu eh enda patut engineer enda ulih ngaga enjin pagi-pagi. Bisi ku nganu pait meh menda nya kenangan pait kami dua. Udah nya uji ke enjin pagi-pagi enggai, uji enjin pagi-pagi enggai. La last nemu nya kes wes nya jai. Ba juluk ati aku enti ba perau panjai tu sigi enda ulih leka kitai. Seagi kitai tu empai atai jalai lah. Sigi maya nya kitai tu ngena perau deh. Sigi agi-agi ngena perau lah. Bot sangkut tu arap ke samua ila atai jalai badu lah kitai ngena bot sangkut tu ka bako. Diatu baka ai pui tu kira ka udah atai dulu lah jalai. Diatu mungkin bot sangkut tu kurang lah dalam juluk ati aku lah. Sigi kurang ila. Bagi pendapat aku bot sangkut tu iya orang biak diatu mayuh nya tadi nya tadi enda entu enda entu kisuk pasal perau tu tadi laban sida iya nyu deh bisi jalai alun semua tadi nyu enda entu ka gila utai pasal benda lama tu sida iya baka te ngena bot sangkut semua tu deh. So bagi pendapat aku sida perlu belajar lah ngambi sida iya nemu bekeni chara ngaga bot sangkut ngambi sida nemu keni kesenian tu semua tu laban ngaga bot sangkut tu tadi satu ari nama nya tadi keutamaan orang kelia deh so bagi aku tadi bala ke nembiak nya tadi harus nemu lah sida iya ngambi sida belajar ngambi sida ngemeran ke tradisi bot sangkut tu lah. Takut ke puna semua lah ngambi sida nemu keni chara orang kelia tu tadi tusah suba deh laban suba nadai jalai alun sida nemu sida tadi pengasai tusah orang kelia tadi nemu sida iya. Ke nya nya tadi lalu tu tadi satu ari pengangkutan kelia deh uhh so sida mesti ka belajar lah tadi ngemeran ke nya deh ngambi bot sangkut tu enda hilang ari tradisi kitai Iban ku nya tadi. Au. Semangat dan harapan pemuda ini harus ditauladani agar tradisi serta warisan Pertiwi dapat dikekalkan dan dipertahankan sehingga masa hadapan.